Eh, eh. Hawakan mo to, hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Isin mo, isin mo. Ah, ah. Oo. Kaya ka na kung dila mo na, kung dila mo. Ah! Ah. Ah, open your mouth. Ah. Ah. Dila. May bagong ngipin to eh. Paano nga yun ah? Paano nga yung ano mo? Burp, burp. Ah. Eh? Galing niya mami oh. Ah. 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 Kana? Ah. Brush to brush. Brush mo yung teeth. Ah. Brush. Mami, nababrush ko yung alang-ala niya. Ikaw naman. Eh. Brush na brush. Brush, brush. Akin na yan, akin to. Mamaya na yan. Brush na muna, brush. Ay! Mami, hinuulog niya yan. Oh, brush mo muna. Ay? Wala nang brush. Wala nang brush. Bagong ligo, oh. Gwapo, oh. Ay! One more, one more. Wait lang, wait lang, wait lang. Ayun, oh. One more muna. One more. Eh. Hindi la. Hindi na yan. Brush ka, mag-brush. Isin mo. Chit. Ah. Ah. Mami, oh. Ang galing. Tingnan na. Brush. Brush, brush. Brush, brush, brush. Ay, galing ah. Ay, ang galing oh. Binabrush niya yung alang-alang niya oh. Oh. No, very good. Mami ah, very good oh. Jetro. Ay, no. Brush na, brush. Again. Brush your teeth. Brush it. Brush it. Let me brush your teeth. Yan ah. Jet. Ha? Ay, sige na, ikaw na oh. Uwi na ako. Bye-bye. Brush your teeth. Brush your teeth. Ilang ganda ng ngipin. Oh, ito. Mami oh. Ang galing. Mama? Brum. Abo, galing. Bu. Obo. Ang kortina, ba't ganito? Oo. Dati gulang na ya. Anak. Dati gulang ka na anak ya. Parang 2 years old na yan, oh. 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 Binata na, oh. May binata na kami, oh. Hello. Brush your teeth. Brush.
Brush, brush, brush. 3 times a day. Brush, brush, Colgate. Brush, brush, brush. 3 times a day. Ay! Galing oh! Ang galing talaga! Pinapabrush ka na yung amin mo dito? Tama mo? Ah, brush, brush. Dali, brush mo na. Eh! Yeah. Brush, brush. Ew. Mamaga pa ba? Hindi ko makita eh. Tumubo. Ilang ngipin meron? Bagang? 4? 4 na bagang yung tumubo sa kanya guys. Hindi naman siya nilagnat. Eh, may ano pa yan? May sa baba parang palabas pa lang kaya. Ilang piraso? Dalawa. Lahat. Dalawa lang lahat. Ewan ko, tignan mo. Sabi mo 4. Apat yung patubo. Pero yung sa taas kasi, lumabas na. Wow! Kaya pala yung parang matamlay siya. Matamlay pala si Jetro. Wow! Ganda ng buko. Kailangan na pagupitan, no? Abram-bram. Abram-bram. Upload natin to.